Morning, good morning, good morning. Ia, viia le Atua i lenei vaega o le taeao. Ia, a faapena ona tatou alafai mai i fanuga lelei i lenei taeao. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu i si o tatou aiga faasoa. E gata foi lea, ia o si o tatou atunuu. Fai foi ona avea lenei polokalame ia po o lenei foi alaata ia e fai ma mau alaata e te fiafia e te faalogologo ma maimoa mai ai taeao uma. A viia le Atua. Faafetai i le agalelei o le Atua o lo o maua pea lo outou soifua laulelei, ia aemaise foi o se ola ia i lenei foi tinā. Ia viia le Atua. Aua ana le seanoa le Atua na ia te i tatou, ia e le mafai ona tatou aulia lenei taeao, aemaise foi ia o le faatinoina o nei polokalame, faapena ona tatou tuu atu i le Atua, ia ina ia agalelei le Atua faasoa, ia le Atua talimanao, le Atua tali tatalo, ia faapena ona i ai pea ia i tatou le ola faafouina i le aso ma le aso, lea taeao ma lea taeao, faapena ona tatou alafai mai ai fanuga lelei nei taeao. Ia e ave lava le mua ma le faasao, o le faafetai, o le faaneetaga, o le faamanu ia Ieova, ona o lona alofa ma lona agalelei. Ia, o lenei aso, ia tatou te olioli ma fiafia ai, fai ona tatou aulia mai le lona lua lenei o aso, ia o le masina lona fa o le tatou faigamalaga, ia i lenei tausaga. Faapena foi toe o se aso, po o ni nai itula, ia ona tatou taunuu atu lea i le tatou faamanatuina ia o le aso na maliu ma faalavaau ai le tatou Alii Faaola i luga o le satauro, ia ona o le togiolaina o tatou leaga ma o tatou sese. A faafetai i le Atua, faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei, ia ona o Lana faaolataga. Viia le Atua. Faatalofa atu i Suafa manumalo Iesu Keriso i si o tatou aiga, ia aemaise foi si o tatou atunuu o Samoa, ia po o le lalolagi atoa, ia faapena ona oo atu i ai foi se mamao, ia faapena ona oo atu i ai le tatou faasoa polokalame i lenei taeao. Ia, viia le Atua, ia ona o Lona alofa ma Lona agalelei. Faatalofa foi i tama ma tina matutua, le aulauao sinasina, e o lo o tui pea le mulipapaga ma ula le mulila, ia aua lava le tapuaia o faiva, excuse me, o si o tatou atunuu, ia aemaise foi o totonu o aiga, faapena ona latou tu pea, ia, ma talotalo i le Atua, ia, ina ia faapena ona agalelei ma alofa le Atua i o tatou tagata. E le gata foi lea, ia, o le paia ma le mamalu o le aufaigaluega a le Atua i so o lava se fata faitaulaga, sui ma feoi o le talalelei, ia mafai ona tatou mafuta faatasi, ia aemaise lava lana faamalologa, vaaia lava ma le totoa le taupati o le aufaigaluega a le Atua, ia aemaise foi o i latou ua faapena ona faasoaina le upu a le Atua, ia tama ma tina o faletua ma tausi seia oo lava i nai a tatou fanau, ia o lo o faapena ona tatou vaaia pea i luga o upega tafailagi, ia lo latou naunau aemaise foi o le faasoaina o le upu a le Atua. Viia le Atua, ia e le mafai ona tatou tuulafoaia pe tatou te tavaleina le taumafai o alo ma fanau, ia o mea ia pei ona fetalai le Atua, ia faapena ona tatou aoao i latou i le upu a le Atua, a oo ina matutua, ia e le tea ese ai. Viia le Atua, ia i o tatou faiva alofilima, aemaise foi o tatou faasoa, e faapena ona i ai ni agaga e aiaina ai mo le Malo le Atua. Ia, pe tasi pe lua, ia, nisi foi o la tatou mafuta, ia, ma ni agaga foi o la tatou faasoa faatasi i lenei taeao, ia, viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, aemaise foi faafetai i le Atua i Lana upu, e faapena ona faatonufolau pea i le tatou savaliga, faapea pea avea foi ma faasiligamalosi, ia, i lo outou soifua ma so tatou ola. Ia, o le a tatou o loa i le upu a le Atua i lenei taeao. Tatou tatalo, viia oe Tama i lenei taeao. Faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai mo lenei taeao fou ma lenei aso fou e faaopoopo i aso faitauina o lo matou ola. Faafetai lo matou lagonaina pea o oe i taimi uma, lou fesoasoani o lou musumusu mai Agaga Paia. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava lou alofa ma lou agalelei. Matou sauni i lenei taeao e faasoa lou finagalo ma lau upu. Aleluia lo matou Atua. E a le feau ua e aumaia i lenei taeao, faamolemole ia molioo i aai o finagalo ma o matou loto i lenei taeao. E matou fiafia e faalogologo ma faasoa lou finagalo, faapena ona taitaiina o ai se agaga e aiaina lo matou Atua, ia e agalelei ma e alofagia, faauu le latou faalogo, faauu le latou vaai, faauu foi lou afafine i lenei taeao i lou tumuai seia oo i le alofi o ou vae. Faasoa lau upu lo matou Atua le oa ma le tamaoaiga, ia e agalelei fesoasoani mai. Leai so matou poto, leai so matou malosi e faapena ona matou tautatala ai, ae matou te faamoemoe ma faalagolago ia te oe le Atua e ou le poto, e ou le malosi, e ou le malamalama, e te fesoasoani i o matou tagata i lenei taeao. Tumau atu ia te oe le viiga, tumau lo matou faatauvaa ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, malo le soifua. Ia, atonu o lena ua, ia, e manumanu lava le taimi. Ia, atonu o lena ua e tagai ai i luga o le tatou screen. Ia, lena ua alu atu ai le tatou faamalosi. Ia, aemaise foi o le tatou tusi i lenei taeao. Ia le Atua, ia o le tatou tusi lena i ai, le taeao lenei, o le tusi a Mataio, Mataio mataupu e 10, ia o lona fuaiupu e 5 seia oo i le 15. Mataio mataupu e 10 fuaiupu e 5 e oo i le 15. Ia o le tala lena po o le parakalafa lena o lo o maua mai ai se faamalosi mo tatou, po o se faamanatu mo oe. Te iloa na e te silafia ma tatou malamalama i lea foi tusi. Tele foi ina faanoa faasoa ai foi nisi o le aufaigaluega, ia ae faafetai i le Atua na saili atu ma vaavaai foi ma matamata i lana upu, ia faapena foi ona aumai ai foi lenei faasoa, se faasoa foi po se autu e faapena ona avea foi ma faasiligamalosi mo tatou lenei aso. Viia le Atua, E le o ia te au se tonu, e le o ia te au se sao atoatoa, ae na o le Agaga Paia o le Atua o lo o i ai le tonu, o lo o i ai le 100%, o lo o i ai le atoatoa, ia o Lona faamalamalamaina i lou finagalo ma lou loto. O le a se upu ou te avatu, ia agalelei le Atua, agalelei le Agaga o le Atua o lo o i totonu ia i tatou, fesoasoani ma faamalamalama i o tatou loto Lana upu. Ia, o le fuaiupu lena e, fuaiupu e 5, a, lea la i laina agai i lalo na e le maua mai ai le tatou faasoa i lenei taeao. Fai mai, aua tou te ui i se ala o nuu ese, aua foi tou te o atu i se aai o Samaria, ae lelei ona outou o atu i mamoe o le aiga o Isaraelu ua leiloa. O le faaiuga o le fuaiupu e 5, ia ma le amataga o le fuaiupu e 6. Aua tou te o atu i nuu ese i se ala i nuu ese. Aua foi tou te o i Samaria. Ae lelei ona tou o atu i mamoe i totonu o Isaraelu. A, mamoe o le aiga o Isaraelu. Viia le Atua. Faafetai le Atua i lana upu vaavaai lava ma tilotilo, ia po o le a foi se autu mo tatou i lenei taeao, ia faapena ona maua mai i i lea foi vaega o, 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 o le tatou o le Afioga Paia a le Atua. A. Mai ua auina atu e Iesu ona soo e o e aoao. A. E o e talai le talalelei. A, auina atu e Iesu ona soo. So le mea lea e foi lele pe a tatou vaavaai i le upu a le Atua. E te au a ia, a, na foi e te silafia le mea pe afai e, e tatou te taumafai e, e auina atu alo ma fanau, auina atu o tatou nisi o tatou fanau, a, i totonu o mea foi ia e aoao ai le upu a le Atua, e aotauina ai ina ia ma le faamoemoe ma lou faamoemoe ina ia faaaogaina lona ola ia le Atua. Talofa atu i lau susuga le Faatonu i lenei taeao. Ia, malo le soifua laulelei, malo foi le lagi e mama i lau susuga Faatonu, ia, aemaise foi o le tatou au faasoa i lenei taeao. Faafetai mafuta mai, faafetai foi le amanaia mai, ia, o le tatou faasoa i lenei taeao. Ou talanoa foi lele i lau vaavaai i le auina e Iesu ona soo, e o e talai le talalelei. Fai mai le tala a Iesu, a outou o, aua tou te o i ala o nuu ese, aua tou te o i Samaria. Amen. Aua, a, ae lelei ona outou o atu i mamoe i totonu o le aiga o Isaraelu. A, viia le Atua. Fai mai le, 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 ua fa faapea, aisea ua ala ai na faasa Iesu? Amen. Aisea ua faasa Iesu ona soo, ona ui i totonu o Samaria ma nuu ese? Amen. Suesuega matamata agai ai le upu a le Atua. Fai mai, aua tou te o i Samaria. Ae o i fea? O i totonu o le aiga o Isaraelu, mamoe o le aiga o Isaraelu. Pau lava ia o tagata ma le nuu lea e faataga e le Atua ona soo e o i ai. Leai se mea e tupu fua e aunoa ma sona mafuaaga. Amen. Ona o Samaria, o i na ave i ai tagata Isaraelu, tagata faalogotata, ma tagata e tetee i le upu a le Atua, tagata e le talitonu. Ah, o tagata Isaraelu le i Samaria, o tagata e le, e le fiafia e faalogologo i le upu a le Atua. Amen. O le mafuaaga lea, ua ala ai ona fai mai, aua tou te o i ai. Ae o i totonu le aiga o le, o le Atua, totonu o le aiga o Isaraelu. O e talai ai le upu a le Atua. Amen. Ia faapena, pe a ou vaavaai foi i lenei foi parakalafa i le, i le finagalo o Iesu. Manatua la, pei foi ona ou talanoa atu e, i nai tatou fanau, e le mafai ona, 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 ona faapea ta te alu atu e au te i au ave, a. Pei o le tala foi lele a le fafine foi lele lea sa fai ia Iesu, fai mai, avatu lau fanau e nofo i lou itu taumatau ma lou itu tauagavale. A, e le i, e le i aoaoina. A, o se, o se mea faapena, e, e faapea mai lea Iesu e le o ia te au mea ngā. A, pe le tuu foi lea la ka vaai atu ma la tilotilo i ai i le soifuaga ma le olaga lenei tatou te i ai. A, ka ke, e ave la ka whanau e aotauina ma lota faamoemoe mo le galuega a le Atua e faaaogaina ai lona soifua ma lona ola. A. E, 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 e faapena, o, o soo Iesu, e le i faapea e le i aooga. A, na aooga. O le mafuaaga foi lea, ua i ai le finagalo o Iesu e auina atu ona soo e o talai le finagalo o le Atua. Amen. Na o lea o, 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 o le, le polokalame a le Atua, ia, na warn e le Atua ona soo, aua ne i tou o i Samaria. Ae o i totonu o Iutai, o totonu o Isaraelu, a, le aiga o le Atua, i aiga o Isaraelu. Amen. O e talai ai le finagalo o le Atua. O le, o le vaavaai foi la ma la tilotilo i ai i le, i le, i le, i le, i le, i le vaega lea. Ah. Amen. Talofa atu Pastor, le susuga i le Evangelia, malo le soifua, malo foi le faasoa, ia, malo foi le faufautua, ia, aemaise foi o le tapenaina o mea uma ma polokalame uma, ia, a o faapena ona e i ai i nā, i nā atunuu. Ia le Atua, amuia oe, pe misi lava se 3 masina, ia alu, alu, alu. Ia, ae viia le Atua, a, e le i tupu fua nā mea, mafua lava, ia, ona o le finagalo o le Atua. Amuia lava le o lo o faapena ona fai a oo mai le valaau a le Atua, tulou, ia o lo o faapena ona tatou faia ma auauna. A, se lagona foi nā lea i ai i le tatou faasoa, viia le Atua. E ave mafua mai e i ai lo tatou faamoemoe. A, ave e train pe ave e aoga muamua. Ia na aumai loa lea ua uma tausaga e aoga ai, ia na faapena loa lea ona tuuina atu e talai le finagalo o le Atua. A, faapena foi la i lau au ia tilotilo faaleagaga ma mafaufau i le, i le, i le finagalo lea o le Atua ma ou vaai ai. E leai se tagata e, e te i au fai atu, sau e alu e ave le taavale. A, ae le i aoaoina i le ave taavale. Pe fai atu, sau e alu e faiaoga i le upu lea. A, e le i aoaoina. Amen. Tatou vaavaai foi la e soo Iesu. Ua uma ona aoaoina e Iesu ona soo. Femaliuai solo Iesu i ana talaiga ma le, ma le, ma lana ministry i totonu o Isaraelu, i Ierusalema, o nuu uma. A, o, o nuu ia faapea tatou o la e, o la e fea? O la e i le lagi. A, ua, ua faasolo le tatou matua ma tatou vaavaai, e leai o le... Ia, amen, e lelei le Atua. A, viia le Alii. A, faapena foi la le mea lea. Fai mai Iesu, valaau Iesu i ona soo, o mai. A, lona uiga, ua atoatoa tapenaga a le ausoo. Viia le Atua. Pei lava o tatou, e moi lava e, a, o, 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 pei lava o tatou, e foi taimi e tatou te o ai, ia ae i ai lava nai mea e faaletonu ma nai mea e sasisasi, a. Ma Iesu, aua tou te ui i Ierusalema, I mean i Samaria. Malamalama lelei Iesu, fai mai, a ia outou o i totonu o aiga o Isaraelu, e aoao i ai, pei lava o tatou, a, ia, faataga e le Atua, o le a le mea la e tupu ia Isaraelu, lea ua ala ai ona auina Iesu. La e le loloa ai lava i totonu o Isaraelu, a, tagata Isaraelu, la e le loloa ai lava i totonu o Isaraelu. Amen. Fai mai la Iesu, o la e o i ai, o e talai i ai le upu, ma talai i ai le finagalo o le Atua, ua auina atu e o e, ma, e o e, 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 e talai finagalo o le Atua. A, o soiga, e pei foi lava o tatou, a, o le a tatou te lauga le upu, ma faasoa le upu, ma leiloloa ai lava i totonu o le, o le galuega a le Atua, ma, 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 ma leiloloa ai lava i, a o le mea e manaomia, manaomia le momoli pea o le upu, faamalosi pea le upu. A, fai le, le, le agaga foi lele e masani ai, faifai lava lelei. A, a, e ui lava ina avatu, ia, i ai sina, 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 sina le fiafia, ia pe i ai foi ona o lea e tupu, leaga o lea tatou te le tino, o lea tatou te le lalolagi. A, mai le ka Iesu, o i totonu i ina. Ua, ua i ai le, le, le faamoemoega o Iesu po o lona faatuatuaga i ona soo, a, e le teitei release e le e Iesu ona soo e ou. A, so se mea a e faakuakuaina sau aoao pe ke faakuakuaina sau tiakono po o lou atalii po o lou afafine po o ai lava, e te tuua e alu e fai le mea la. Aisea? Ua i ai lou faakuakuaga, ua i ai lou faamoemoega. E le faapea a faakuakuaga faapea lea ua galo ai, leai, e tasi lava tatou faakuakuaga o ai? O Iesu. Amen. Ae ua e trust ina e alu e fai le mea lea. Amen. O le finagalo foi lena o le tatou Alii Faaola. Ah. Ua i ai lona faatuatuaga, ua i ai lana faatofalaiga i ona soo e o e talai finagalo. Ae le i o fua la le ausoo. Ah. Na warn le e Iesu lona ausoo. Na ka'u i ai e Iesu mea e le tatau na ave. Ah. E se manaia, pei o se lu'i foi lea ia te au ia, ua toe faamanatu mai. E le faapea ua ou fai atu e te le o silafia, na e te silafia. Na e te silafia, ua e faitau le tusi, ua tatou iloa uma lenei tala. Ae o se faamanatu ia te oe i lenei taeao. Amen. Lea, ia muai a, ia muai tapena o tatou loto i fale. A, tatou autunga, muai tapena o tatou loto i fale. Amen. O le finagalo foi lea o Iesu na ala ai na momoli ma faatonu lana, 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 lana fanau po o ona soo, o i totonu a. Amen. Totonu o aiga o Isaraelu. O e faatonu ma o e aoao i ai le upu a le Atua ma o e talai ai. A, ua latalata le toe afio mai o le Alii. Mai o e talai, o e talai ua latalata le toe afio mai o le Alii. Viia le Atua. Ae e pei o sata vaaiga ma lata tilotilo faaleagaga pe a faatusa mai ma tatago e tuu mai i le soifuaga lea tatou te i ai ma le olaga lea tatou te i ai. Amen. Na auiga Iesu ona soo ma ia faatonu, ma ia uoniina. A, fai mai a tou o, ia, aua ne i avea ni meaai, aua ne i avea ni tupe. Mafua i se a le finagalo o Iesu? Latou te le o tau i le tino, latou te o e tau i le agaga, a, tou te o e talai le finagalo o le Atua. Leai se isi e alu e alu i e alu i le agaga ae o ma ave ni ato meaai ma ave ni fagovai po o a mea ave. Fai mai le tala a Iesu, o le galuega ma sioga taui. Amen. Afai o i ai ni tagata atamamai i totonu o le aiga o Isaraelu, e le valea tagata tulou le gagana. Pei lava o le soifuaga lea tatou te i ai. Ha. Fe aumai se vai i si loomatua, pe a talatu po o le a se mea ta te, aumai se vai. Ha. O le mea lea e muamua lava aumai a o tatou i ai, o le vai. Ha. O le talanoa lea Iesu sa talanoa ai ona soo. Na ia outou o. Ma faatonu e Iesu e leai se vai pagoa, leai se mea, mea uma ia tatou te vaai e faatonu ai Iesu ona soo i le taimi o le latou talaiga o le talalelei a Iesu. Ea, lea e tupu i le soifuaga nei ma le olaga nei tatou te i ai. Ua iloa tatou vaai i totonu o aoga ia faa-Tusi Paia ma aoga i Piula, Malua ma aoga foi ia i Moamoa ma aoga ia e aoao ai ma aotauina ai ia tama ma ia alii ma tinā. E ua fai taitoalua e o e talai le finagalo o le Atua e aoao le gagana Samoa, e aoao le gagana, e aoao faalupega. A oo ina o i nuu la e o atu la iloa faalupega o lea nuu ma lea nuu ma lea nuu. O le a? O le tapenaga. Ia muai tapena muamua o tatou aiga. Amen. O le finagalo foi lea o le Atua. Ona o le nuu o le Atua, le nuu o Isaraelu. Lea ua auiga e, le, e Iesu ona soo, e o e muamua ona aoao ia, ia, ia Isaraelu. O ai ni aiga o faaletonu, o ai ni aiga o faapena ona le lava le tamaoaiga o le upu a le Atua e fesoasoani i ai ia i latou, ina ia, ina ia faapena ona lelei tapena. Faapena foi i lou soifua ma lou ola i le tapenaga o a tatou fanau, ina ia lelei ma 100% le tapenaga o tatou fanau i le tu faaleagaga. Amen. Ia muai tapena o tatou loto i fale. Amen. Lea ona i ai le mea lea na fai mai ai Iesu, o muamua i totonu o Isaraelu po o aiga o Isaraelu. Na muamua tapena tagata Isaraelu. Amen. Faapena le tatou vaai ma le tatou tilotilo i totonu o tatou aiga. Tatau ona mua'i tapena o tatou aiga ma muamua tapena o tatou tagata ona a lea, ona tatou o loa lea e fai le finagalo o le Atua. Amen. Leaga e i ai lava isi kerisiano, kerisiano tulou le gagana. A, a o le ola faigaelo ia. Amen. O mea uma ia e aoao ai tatou le upu a le Atua. Sa tatou vaai nei pe a faitau foi le tala i le taimi na soifua manumalo ai Iesu mai le oti ma le tuugamau. Le a? E le i toe tu loa Iesu, tamoe loa, pe alu loa tulou le gagana. A, e mai e maua atu ua afifi ma gaugau faalelei ie sa faaaogaina i le taimi na, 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 na ave ai na ia i le tuugamau, ua tuu i autafa o le mea sa taoto ai. O i ina la, tatou te tilotilo ai i ai, a, e, e base mai ai lo tatou ola, ola galue ma le ola auauna i le Atua. A, a e tele ai se kerisiano, tulou, tupu. A, e uma loa alu loa. O le a le mea la e tupu? La e tupu le aiga. La e salalau solo le aiga. Salalau solo le fanau. Amen. A o le a le mea lea e sau i le tatou faasoa? Ia mua'i tapena. Pei o le tala lea a Iesu na fai i, i ona soo. Amen. I oo foi la le tapenaga o soo Iesu e le i faapea na faaletonu le tapenaga a Iesu. O ona soo. Na uona Iesu, a outou o i aiga e le taliaina outou, o le a le mea e fai? Tutu i ai tou vae. Le a le uiga o le fetalaiga na Iesu? E le tele i se pito. Amen. E ese le mamafa pe a tatou tilotilo ai. A i ai nisi e le, e le talia outou, tutu i ai outou vae. Ia fai ma outou faatalofa ma ofo alofa atu e tusa ma le finagalo o le Atua. Ae afai e i ai se aiga e le taliaina outou, ua latou le taliaina foi ia. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o le gā aiga, o gā tagata, o gā nuu, o gā atunuu, e pei o ai? Pei o Sotoma ma Komora, oka le matautia. Amen. Sili vaega nuu tilotilo ai. Taimi tatou te faatamala ai, taimi tatou te faaleago ai i le, i le, i le, i le tapenaga o tatou tagata mai le upu a le Atua. Amen. Mai e feololo Sotoma ma Komoro i ngā tagata, po o ngā aiga, latou te le taliaina le talalelei e Keriso Iesu. Ia mua'i tapena o tatou loto i fale. E le gata ia mua'i tapena a'u, a ia faapena ona tapena foi lau fanau ma lou aiga. E o loo i totonu o lou aiga, e o loo i lalo o lau vaaiga. Ia aua ne i ou faatamala ai. Leai se aoga o ke alu ai e tulituli ai so'u a'u manuia, a lea e salalau ma taape le fanau. Le a le aoga? Le a le aoga pe afai o a'u, o a'u, avatu a'u. Fai o a'u o le aoao, o a'u o le tigā tatalo. E faamoemoe ia, ia te a'u e la'u fanau la'u tatalo, e faamoemoe la'u fanau i la'u tatalo. Amen. Faamoemoe i lau tatalo, e faamoemoe i ou tulivae, o lau agapogi ou te siitia ai lau fanau i le Atua. Ina ia, ina ia matou uu lima faatasi i le lagi ma le ola e faavavau. Ia aoao, aoao. Te le popole pe le faalogo. A o le mea ou te popole ai, o le le faia o lou tiute. Ma ia le mua'i tapena lau fanau, ina ia latou iloa ona ava ma matata'u i le Atua. Amen. Ia mua'i tapena o tatou loto i fale. Leai se aoga tatou te o ai e tapena fua loto i fale o isi aiga ma isi tagata, ae tatou te le o faia le, le, le galuega i lalo o le galuega faatigā. Ia ona o au o lea e fai galuega faatigā ma le galuega faatamā, e fautua, tautala i le ao ma le po, e faatonu. ma lou lagona, faapei ona fai e Iesu i lona ausoo, ma ia faapena ona fai totonu o Isaraelu, o i e base mai ai le tausiga o lou aiga. Ke tilotilo ma ou vaavaai, e ui e le atoatoa i le isi taimi, ae o lo o silasila le Atua o lo o taumafai atu e faia le mea e finagalo ai. Amen. Leaga tatou te le o i le lagi, o lea tatou te i le lalolagi. Amen. E fai mai ia muaʻi tapena, muaʻi tapena, muaʻi tapena tatou fanau, o tatou aiga, o tatou lotoifale. Tapena mo a taeao. O nei e tapena ai taeao. Amen. Amen. Tausaga nei e tapena ai tausaga lea. Aua tatou te fiu e tapena o tatou tagata. Amen. Leaga o i ai taimi e, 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 e faitio ai tagata ia tatou, aemaise tatou le au kerisiano. I ai tagata e malamalama uma ia te au. E malamalama uma. Tapena lau fanau i le agaga o le loto maulalo. Aʻoaʻo ia loto maulalo. Aʻoaʻo ia iloa ava ma mataʻu i le Atua. O lau tapenaga lena o lou aiga mo a taeao. Amen. E le mafai ona ou tu ae i luga o ou alu o ai oe i le isi aiga ae leai se meaai e aai ai lou fanau. Amen. E le mafai ona ou alu faatonu fua fanau a isi tagata ma fanau ae le o faatonua lau fanau. Amen. Tele na o le mea le tupu le au kerisiano. Popoto tele e faatonu atu, popoto tele e fai fanau a isi, a o se upu i lana fanau, totino, e leai se mea o faia i ai. Ia outou muaʻi tapena outou loto i fale. Tele o kerisiano pei ona ou talanoa atu, ese le ola faaigaelo, tulou le gagana. Ola faaigaelo ia. Laku le pepa e fau tagamea, ae a te keu mai nei oka o le momoe matautia o le ulu. Viia le Alii. O le fale e sau lava le gasu i luma e alu i tua. Leai se mea o tapena pe a tatou vaai i le itu i le tino, le galuega faatiga e tatau ona fai. Amen. Leaga e le o ni tagata faapena i le lagi. Ni tagata e, e, leaga foi o tatou mafaufau, a, e aumai le agaga o le Atua le mea e fai ai le mea, le, le fautuaga sao ma le musumusuga sao. A. Ia le Atua, e le avea tatou e le Agaga Paia i ni mea e le, a o le mea lena lea e tupu i le vaitau lenei ma le soifuaga lenei. Amen. E le o faia le tiute faatiga. Ke talanoa atu leaga o au o le tiga. Amen. E i ai foi ma tiute faatama i le, i le faatiga i totonu o le fale. Tina, ia muaʻi teuteu ma ia muaʻi tapena o tatou loto i fale. Leai se aoga tatou te o ifo e teuteu le vaalele o le isi loomatua ma le isi aiga, ae le o teuteua i, e faamasino ai oe le Atua. Aua ne i o tatou manatu faatauvaa i vaega ia ma galuega ia o tatou faiva alofilima, e leai, e leai se galuega e faapena ona le faamasinoina e le Atua. Ona o tatou, afai o tatou o tagata e muamua i ai le faamasinoga, o tatou foi e mamafa i ai le faasalaga. Pe a lea, pe a le faamaoni o tatou tiute i totonu o tatou aiga. Ou te le talanoa atu fua i nisi mea ma nisi gasu, ou te talanoa i ou tiute i totonu o lou aiga. Amen. E faatonu mai e le Agaga Paia. Ou te tatalo i le Agaga Paia. Fesoasoani mai. Aumai manatu. Lau faamalologa. Ma ia e agalelei lau fanau. Agaga Paia. Alofa mai lau alu i fea, ke manaomia a oe. Amen. E faasino mai foi la e Agaga Paia. Lau tapenaga e fai i totonu o lou aiga. Faatonu lau fanau la le. Amen. Vaai mea la e faapea ma faapea. I ai taimi au faatonu nei ma ou, ou tilotilo i, i totonu o lou siosiomaga. I fale, o fale agai, totonu o lou fanua. I ai mea ou te manao e fai. I ai mea e, e, e te manao e faatupu. Ah. I ai la taimi e, e, e feitai lau fanau nei, e te faia ngā mea e te le faia o faku te faia. Ah, ou te faia. Ae Sao ai le tala foi lele a Peteru lea na fai ia Iesu. Ua manao i ai le loto, a o le tino ua vaivai. Ua le sususa aso, a aso ia o le talutalufou ma aso o le malosi. Ke manao loa e fai le mea, fai loa. Amen. Tapena ai, a oo loa la ina ta matua, ua ka le mafai ona toe faia se, se umukuka pe laku i kuikui se fao, ua ka le mafai. O lata fanau la e omai e faatino mea ia. O lata mua'i tapenaga lea e fai i totonu o lota aiga, o lata fanau. Ia latou iloa fai mea. Le a le mea? Ua mua'i, ia mua'i tapena o tatou loto i fale. Fai mai Iesu i ona ausoo, o muamua, aua tou te afe i Samaria. Amen. Samaria na e tele i tagata Isaraelu, tagata keke'e. E tau nei i le olaga nei. E faaolaina e, e, e mai e kerisiano, a o le keke'e ia le upu a le Atua. E keke'e i faifeau faafeagaiga. Amen. Keke'e i tagata ua, ua faapena ona i ai tofi maualuluga. Keke'e i tagata i totonu o le Malo, e keke'e. Amen. Pena tagata ia i totonu i, tagata ia i Samaria o tagata Isaraelu. Ae fai mai Iesu, aua ne i outou o i ai, tagata pito sili na keke'e. O i totonu o le aiga o Isaraelu. La e le ilouloa ai lava i totonu i ina, ioe. Faapena uma le mea lea e tupu i le soifuaga nei ma le olaga nei. A, la e faaolaina, la e le iloa ai lava i totonu o lena ekalesia, le iloa ai lava i totonu o lena aulotu, faaiviivi maka atu i i i lea fafine, faapena ona le, ona ola, e, la e le iloa ai lava. Tiga na iloa e sa bingo, a la e o isi kerisiano i bingo. O le au kerisiano la e taulamua i mea o bingo. Amen. La e faavailima le isi kerisiano. Na e le iloa ai lava i ina. Ae a oo le Aso Sa, ia ua alu ma le pulou, ua alu ma le Tusi Paia. Ia a tuua mai foi le lotu, ia ua ese foi le mea e sau alu i ai. O i le aoga, tala atu i le isi aso i le isi aoga le i i lau alu. O ka o e fai o le ia alu le bingo, ia a le alu o le faapusa ia. Ha, mai Iesu, o i ngā. Tāla'i ai le finagalo o le Atua. O e tāla'i ai ua lakalaka mai le fio mai o le Alii. Ua lakalaka mai le Malo o le Atua. Na e le iloloa ia i ina. E foi kākou kerisiano, lea tatou te o atu a, lea tatou te le iloloa ia i i. La e te faitama faapito ai lava i totonu i i. Amen. Tele o le au kerisiano e ese le manatu faapito, ese faitama faapito. E le o faia le tiute e faapena ona fai i fanau. Amen. Ma fanau a isi tagata. Faasili e ia lana fanau, ae faatuatuanai fanau tagata matua oti. Tasi lea mea lea e tupu i le soifuaga nei ma le olaga nei. O le kerisiano, o le tiga tatalo, ae a, e alofa faapito. E alofa ana o lana fanau. Leai se alofa i fanau a le uso. Ua leai, ua, ua, ua fai i lagi lana folauga. Tasi lena mea pei e vaai faatauvaa i ai tatou. Amen. Le a le mea na e fai? E leai sau mea o tapenaga. Ke le o tapenaina ngā fanau mo le lagi ma le ola e faavavau. Ua faaleiloloa ai lava i totonu i i le mea lea i ai. Leiloloa ai lava i totonu a la e vaai ai maka. Le a le aoga o ke kū ai i le pulelaa? Le a le aoga o ke faasoa ai le upu a le Atua? A faasoa le upu a le Atua, toeitiiti malagalaga i luga o sima, toeitiiti toulu ifo i lalo, ie tulou le gagana, ie o le falesa. Ae a? E ola faitama faapito, e ola le alofa, e manatu lava ia na o ia lava ma lana fanau. E faafefea fanau ai se tagata la e aumai e le Atua e te alofa i ai? Ia, aua ne i galo ia te au, e faamasinoina au i le mea lena pe afai ou te le, te le, te le moni lou alofa i le Atua. A fai mai e te alofa i le Atua ae te le fiafia i le fanau a le isi, a le isi tagata, ia o le a le aoga? Le a le aoga o mea uma ou te faia? Le a le aoga o lau sefulu ae? Le a le aoga o lau, o lau taulaga? Le a le aoga o au mea e fai i totonu o le lotu ma le ekalesia? Ou te faia umaga mea o le lotu ma le ekalesia, a o lea e silasila le Atua e le o tonu ala o loo ou savali ai. O loo ou faitama faapito, ke tautala ona o mea ua aumai e le Agaga o le Atua. Ou te fiu lava la e toaga le lotu, ou te fiu e folafola le upu a le Atua, ou te fiu e fai mea lelei mo le Atua, ou te iloa, fai mai le Agaga, e te le alu i le ola e faavavau. Leaga o le Ekalesia lea e sau le Atua e siitia, Iesu e siitia, o le Ekalesia e leai se poga, e leai se ila, Leai se maagumigomi. Afai la o lea e te manatu faapito ma ou alofa faapito, tasi lena ila lea e i ai ia tatou. Muimui, tasi lena ila. Faitala faatupu, tiga na iloa e leai se mea, a la e faatupu lava. Na e vaai, e na ou vaai lava o sau, a, na ou vaai lava o sau ave mea na, ae leai. A, leai se mea o tupu. O le a le mea lea, lea foi ua aafia mai ai i le tala foi lea o se fakau. Fia mea e inosia e le Atua. Ono, ae fai mai, e fitu i le mea pito sili na inosia e le Atua, o le na te faatupu maseiga i le va o uso. Ou te le o talanoa i tagata la i tua. Mea ou te talanoa ia te au, ou te talanoa ia tatou le au kerisiano, o e ua talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola. Tele o le au kerisiano lea e tulou lava le gagana. A, ke le o tau atua lou igoa, ke foi ua i ta faapea, e fai mai lau, leai, o au foi le isi kerisiano. Amen. Tele o le au kerisiano. E le tusi lou lima, ou te le faamasino. Ae fai mai Paulo, e molimau lau vaai, e molimau lau faalogo. Amen. Tautala mai lava le isi kerisiano e te faalogo atu lava, e ese lava le mea la e faasapasui solo ai upu ma tala. Amen. E fai mai lava mea a le isi kerisiano, a la e te vaai atu lava, ese lava le mea la e fai, ese foi le mea la e alu i ai. Ia muaʻi tapena o tatou loto i fale. Muaʻi tapena. O le upu a le Atua e le faaletino e faaleagaga. A tatou fia manuia, tapena o tatou loto i fale. Aua ne i e manatu faapea e le o sou uso, aua ne i e manatu faapea tou te le aiga, aua ne i e na e faapea e le o sau fanau, na e faapea e le toe pepea e faatonu lava lau fanau. Leai. Leai. Fai mai le tala a le Tusi Paia, na itagia, fai mai Iesu, e itagia au tagata. E itagia outou e tagata ona o au. Leaga o le upu na a le Atua, ia tatou fealofani. Ia e alofa atu i le lua ki tuaoi. Upu na a le Atua. O le a la le mea tatou te popole ai po o ai e ita mai. Mea foi na e ala ai ona ou le popole au, tulou. Pe feita mai lava tagata ia te au. Ou te tautala la, ma ou faatonu, ma ou, ma ou faamalosi au. A avatu lava la e le talia, ia, e puleaga ia. A o la ua faafofoga le lagi, ua e avatu se upu i ai. Pei foi ona ou taua Esiteri. A le fiafia ma le faalogo, puleaga ia. A ua mea sili ua faafofoga le lagi, leaga e maitauina e le Atua tatou upu ma tatou tala. E silafia e le Atua au upu, e silafia e le Atua au tala, e silafia e le Atua lou manatu faapito ma lou alofa faapito na lau fanau. A, taumafai ia faapena ona saili se auala e mafai ai ona ou maua mai tagata ia. Ae se i a? Ae se i avatu le upu a le Atua. Leaga e faamasinoina au. A, o tatou mafaufau, e leai se mea lilo e faitau e le Atua o tatou mafaufau. Taimi e te faapea ai, talia ai aga ia. Pe leai se leo, a o lou mafaufau la e te fai ai le mea na mai lou loto. A, e leai se mea lilo i le silafaga a le Atua. Tatou te fiu e teuteu le ma fale, tatou te fiu e fia lelei atu. So mae le ausoe, leai se mea lilo i le silafaga a le Atua. Ia muaʻi tapena o tatou loto e fai. Tatou te le iloa taeao. Tatou te le iloa le 5 minute la i luma. Pe ou te alu atu lava i luma i o le lavea lau taavale. Ae le a le mea, leai se mea ua faia. Leai se mea ua faia i lou aiga. Tasi lena mea ou te mafaufau lava foi lele i ai, pe a oo i le taimi ou te mafaufau. Ona ua ou matua. Ua ou lava la silafia e le Atua lou loto. Ina ne i te i ua faafuasei na goto lou la, ae le i avatua se upu i lau fanau. Ou te le i taua i lau fanau le mea lea. Ou te le i taua i lau fanau le mea lea. A o le mea ma le lagona ia te au, ou te tau lava i ai le upu a le Atua. Pe le faalogo, pe le faia, mamā au ma luma o le Atua. Ke tatalo ai le Atua ia faailoa mai ma faatonu mai le mea e tatau ona ou faia. Ina ia, ina ia faapena ona leai se aoga e, e tui ai lau, a, tui ai lau, lau, lau tafu foi lele e tui i Isaraelu, ia ma ou laa ma lau Tusi Paia, ma ou tu mai luga o le pule laa, faasoa mai le upu a le Atua, ae le o faia ma savali ai. E ese lava le tu le upu, ese foi le savali le upu. Amen. Talk and walk. Tautala le upu ma savali ai. Amen. Viia le Atua. Faafetai le Atua i lana upu e fesoasoani mai. A uma ona tatou faia se mea ma tatou saili i le Atua, ma ia aumai e le Agaga o le Atua mea i tatou loto. A uma la mea e aumai e le Agaga, uma. Mea na e tele ina fesasi ai ai ma faalua fesasi ai le, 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 le faasoa ma le tautala i le upu a le Atua, o le uma o mea e aumai e le Agaga, a la e fai mea i lou agaga. Viia le Atua. Aleluia. Muaʻi tapena o tatou loto i fale. Se faamanatu lena mo taua i lenei taeao. Amen. Afai o la i ai mea la e faaletonu pei ona ou talanoa atu ia te oe, ou talanoa foi au ia te au, faatonu au, e le mafai ona ou sau ou te faasoa atu, ae ou te le i ola ai. No. Amen. E muamua aoaoina ai le failauga ona faatoa sau loa lea e tufa. Muaʻi tapena o tatou loto i fale. E le faapea na o oe, na o oe, na o oe, o tapena na uma na tatou. A oo nei la ina uma na e tapena lou fale ma tapena mea uma, e te sau e saofaʻi solo lou afu, oh, viia oe Iesu, faafetai Agaga Paia ua e faailoa mai lea mea. Leaga e i ai le isi tagata a faailoa mai e le Agaga Paia, tiga na fai mai le Agaga Paia, tu ia i luga, tu i luga e alu e fufulu ipu, tu i luga e alu e fai le taga a mea, tu i luga, ia, tatou ia ngā manatu, ae o mea ngā, ua uma ona, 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 ona faatonu uma tatou whanau, o latou galuega ma mea ngā. Ah, tu i luga e alu e faatonu teine la le alu e fai le mea lea. O le a, musumusuga le Agaga Paia, ae le faia e isi. Ah, saofaʻi totonu o le lokolokoi oe le kerisiano i le mea la e fai ai le bingo. Ah, tiga na faalogo le musumusuga a le Agaga Paia. Ah, ke oo foi le Aso Sa e alu atu foi e alu e savali le lotu ma ou keuga ma ou vali. Ah, a na e te lokolokoi i totonu o le mea o na o na e e e e e e o na e faapokopoko tagata ia te oe o tagata le faaolaina, a na e te lokolokoi ai i totonu i le bingo o le taisi. Na e te lokolokoi ai i faiga tala malie, e tasi lea mea e fai tala malie e sau ai le taliaega, a o la e i ai le kerisiano, la e aka ai le kerisiano. O le kerisiano lava la e le o tetele ae ai o. Amen. Tiga na faalogo atu ua aumai ua musumusu mai le Agaga Paia a fafine, ae sese le mea na e te saofai ai. E le o i ina e tatau ona e saofai ai. Amen. Alu e tulivae, alu e saofai, alu e tatalo ma alu e agapogi, alu e vaai lau fanau, alu e vaai lou aiga, a la e te saofai. Pau la le mea e maua i le taimi lena, tu ae loa i luga sau a ua ita, ua le fiafia i tala la e faalogo i ai. A, ae fai lava tala valea tulou le gagana ma fai tala malie le mafaufau. A la e a? A la e aka i ai. Amen. Ia tatou talia le musumusuga a le Agaga Paia, na te faatonu mai ia te au, faatonu ia te oe, mea e tatau ona muamua fai. E le mafai ona ou alu e lote fua le aiga o Sieni, a le faaletonu i. E le mafai ona ou alu atu e faatonu fua le fanau a Sieni e o e, a le e le o faatonua lau fanau e o e tae le okoka. E amata mai lava i tupulaga laiti. Me ia tatou iloa, o tatou o faa, o faataimuaga i totonu o tatou aiga. O tatou e taulamua. O tatou e taulamua. E le faia ni fanau mea ia, e fai e tinā, e fai e tamā. Amen. E muaʻi tapena totonu o tatou aiga. E le tapena e tatou fanau ni mea, e tapena e tatou matua manuia mo tatou fanau. Amen. E le tapena e tatou fanau. E moni o tapena ona fai galuega ma fai mea uma e fesoasoani ai ia te oe ma lau faasoa. A o oe le tinā, o au le tinā, o tatou e tapena mea ia. Aisea? Leaga le muamua fai e Iesu. Na muaʻi tapena a Iesu. O le mea e alu i ai Iesu e mulimuli auloa ai lava ona soo. O le mea e alu atu ai Iesu e inosia ai Iesu i ina le au Farisai ma le au Satukaio, e mulimuli ai lava le ausoo. Tiga na faalogo le ausoo i upu ma tala a le au Satukaio, e mulimuli ai lava Iesu. O le aoga lena lea e aumai. Ia. Leaga e i ai tele o aiga pei ua muamua fanau ae mulimuli matua. Ua fai e fanau tonu. Ua fai e fanau ia faavasegaga o mea uma ma mea e fai totonu o le aiga, a o la e nofonofo le tama, nofonofo le tina. Mea na e tupu ai le, le faaletonu o aiga, ona ua, ona ua pulea mai tua e fanau. E le faia mai e fanau mea. O oe e faapena ona tatou mua'i tapena. Tapena oe, tapena le fanau, tapena a'u ma lau fanau. Tatou tapena i mea uma. E le gata o le tino, a o le tatou soifua ma le tatou ola faaleagaga. Tata'i ai a tatou fanau ia, ia iloa ona ava ma matata'u i le Atua. Ia iloa ona faapalepale. Ia iloa ona alofa. Ia iloa ona faatino le mea lea ma fai le aiga. A oo ina leai tatou, ua fai i lagi lou ola ma lou soifua, o ai e tulai mai? E tulai mai lau fanau. Amen. E le tulai mai fua le tama alisi po o le tama alii, e tulai mai lau fanau pe afai na lelei tapena o latou olaga. Masani lava ona ou faia le tala lea i taimi i aso ia a o ou malosi foi. Fai lau fanau. Ia outou o atu i aiga tou te nofo tage ai, ia aua e leai sau tama teine na o tamatama. Ia tou o atu i aiga tou te o i ai tou te, tou te faiava ai ma tou fai toalua ai. Ia alofagia outou. Ia alofagia. Tatou vaai nei i le mea lea e tupu nei i le vaitau lenei ma le soifuaga lenei. Tele o tagata faiava e o atu e o, e o matua o le toalua e fai meaai. Ae na o le taa o le faiava. Alu piliaki solo. Oo le taimi o le ai na le sau a le ai. Te i a le faalogo atu, ia ua patu mai le toalua, tua o le faleoo. Le a le mea o tupu? Leai se tapenaga a le matua. E le o popole i le alu a le tama la e faiava i o i le isi aiga. A o le manaia ia o lou alu atu e asi le fanau a lau fanau na. A la e a? La e saofai mai tua o le motuka lau kamakama. Lau tama teine. Aisea? Leaga sa lelei lau tapenaga. Ke alu atu la e a? E sagisagi mai matua o le tamaloa po o matua o le fafine. Malo le soifua tina, ese le lelei o lau tama. E le tau faatonua. Amen. Le tau faatonua. E oso tatau, e iloa faaaloalo, e tautala faaaloalo. A o le mea la lea o lou alu atu ae faapea mai, e, e ai ma laulu meaai, e ai ma le foa meaai. Le a le uiga o lena mea? Tou mumu featofai solo ulo i tua o le mukuka e faalogo atu a le toeaina ma le lomatua la e tasasa solo mai mea, fasi le tamaititi, fasi le tamaititi, faaiu le fasi o le toalua. Mafua i se a? Mafua mai ia te oe ia te a'u. Mafua mai matua na fanaua. E le o a, e le o, le, e le o lava tapena. E le o lava tapena soifua ma le ola auauna. Ia iloa tapena mea uma. A e alu i i, ia e iloa ava. A e alu i i, ia iloa tautala. A e oso atu i i, fai le upu. A e alu atu i i, ia iloa. O mea uma na, o le galuega faatina, o a tatou galuega, o mea tatou te mua'i faia. A e faia nei mea na ma ou faia, ke iloa oe, e ke fiafia, e ke olioli a, ke vaai atu ai lea aso ia sau si ou tama. A, fai mai lea mea, talanoa mai, faasoa mai. A, viia le Alii. Ia mua'i tapena o tatou loto i fale. Amen. Aua ne i o tatou o fua e tapena fua ma teuteu fua le vaalele o le isi aiga. A ia muamua teuteu si ou vaalele. Tapena lou loto i fale. Le aoaia e lau puaa tama faiga. Ou te faamalulu atu ma ou faatoese atu. Pe afai o le a sau faafofoga mai i lenei taeao. O le upu a le Atua e le mili faaua. Ou te le o talanoa atu i se savali po o se tusi komi, o lo o ou talanoa atu i le upu a le Atua. O le pelu faataumaai, ona itu, E alu atu i gā Lavea, sau i ia te au pito sili na Lavea, ona o au le momolia le feau. E ia te au foi le faaeteetega i taimi e momoli ai le feau, ina ne i ai se gagana po o se sala. Amen. Ae faatoese ai le Atua ia agalelei mai. O mea lava ua aumai e le Agaga, o mea lava na faapena ona tatou faalogo ai. Lou aiga, lou uso, tatou aiga faasoa, o le, pile, o le upu na a le Atua lenei taeao. Agalelei le Atua i lau faafofoga, ia faapena ona avea pea lana upu, o se faasiliga malosi, o se faamalosiau ia te au, ia te oe. Fesoasoani, ia muamua, muamua a tapena lou lotoifale. Amen. Ia tatou kukū ma le upu, a lea ua a, leaga a tatou kukū ma le upu, tagata le malamalama ma tagata e fiafia e fai le muimui, e faia le mea lena. Ui, ese lava le fai mai a Vaifula ia lana fanau lele faasasalapa solo la. Vai foi lana fanau lele o atu la, la e ula kapaa solo mai o. O le a faafefea lana sau e talanoa mai, a la e le o mafai ona talanoa le fanau. Tasi lena mea le tupu. Tele o le au malosi le upu ma tulei le upu, ae le mafai ona talanoa i fanau, fefefe. Lea ua ou faasoa atu taeao nei. Faasoa. Viia le Atua. Agalelei mai le Atua i lana upu. Le a foi se faafofoga, faamanuia le Atua i lau faalogologo i lenei taeao. Faamanuia le Atua ia i tatou i lenei taeao, ia faapena ona tatou tapena atu, ia mo nisi foi tatou faasoa. A, viia le Atua. Ia, e faitauina lava le upu ma vaavaai faatasi tatou i upu, viia le Atua. Ia, faafetai atu ia i si o tatou aiga, faafetai agalelei. Aleluia. Tai mafuta mai. Ia, viia le Atua. Tai foi ia tatou uma mai Ava, Fortunatano, faafetai uso. Tai faletua, tai foi le ia i latou uma ua ou le maua atu o latou suafa, ia, faamanuia le Atua. A, tatou o ma le upu ngā. A, ia, i, viia le Alii. A, ia, ia agalelei mai Tama, faafetai Tama i lau upu lenei taeao. Faafetai i lau agalelei, faafetai i lou alofa, faafetai ua faaiuina manuia le faasoa i lau upu ma lou finagalo. Ia avea pea i matou ma tagata ia matou iloa ona muai tapena o matou loto i fale. Ona faapena lea ona matou iloa tapena atu nisi tagata ma faasoa atu i ai lo matou Atua. Agalelei mai lenei taeao, faamanuia si o matou faatonu, Susuga ia Mike Bretta, aemaise foi o le faletua ma si nofoa-alo. Faamanuia atu foi ma agalelei ia Fiu, faapena ona i ai na atu nuu malulu, ia lagona pea lou mafanafana o ou aao agalelei lo matou Atua. Gata foi lea o nisi o faletua, o nisi o le aufaigaluega o latou mafuta, ia i ai lou agalelei i latou polokalame uma lenei taeao. Agalelei atu foi i nai ou uso, faletua o matou mafuta i lenei taeao i luga o upega tafailagi i le upu faasoa, ia faamanuia ma e agalelei o latou finagalo. Avea lau upu o se faasiligamalosi mai o matou olaga auauna ia te oe. Faamanuia, faamanuia, faamanuia oe lo matou Atua, ia i latou uma o mafuta mai ma faalogologo i lau upu. Tumau atu ma foi le viiga ia te oe Iesu. Tumau le matou faatauvaa. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei taeao, faafetai tele lava mafuta mai, alofa tele atu ia te oe, si ou uso, si ou tamā, le faifeau ma i tatou uma, faamanuia le Atua i lavasiga o lenei aso. God bless.